Дмитриева Федора Михайловна Хотуна Төрөөбүт алааспар буолуоҕум. Саас эрдэ эйиэхэ кэлиэҕим, төрөөбүт алааспар буолуоҕум, саҥа күн тахсарын көрүөҕүм, саҥата суох таалан туруоҕум. Сааскы күн бастакы сарыалын, сөҕүмэр кэрэчээн көстүүтүн сүрэхпэр иҥэрэ сылдьыаҕым, сүрдээхтик уһуннук саныаҕым. Алааһым салгына кынаттыа, ахтыбыт санаабын аһарыа, аргыыйдык кэрийэ хаамыаҕым, аһара да кэрэҕин диэн этиэм. Намыын тыал уһуктан дьаарбайыа, налыччы күөл устун сүүрэлиэ, нарыннык хомус оту тыаһатыа, наадатын сиппиттии уоскуйуо. Кэриигэ муҥур тиит үрдүгэр кэҕэ кыыл кэҕийэн барыаҕа, кэлбитин туһунан кэпсиэҕэ, киһиэхэ биллэрэ сатыаҕа. Кэнтик ыһыаҕар Кэнтигим ыһыаҕар кэрэчээн ыччата кэккэлээн киирбитин кэрэхсии көрбүтүм, налыы күөх хонууга налыччы олорон, түөлбэннэн аһыыры ордорор буолбуттар. Ыалдьыты остуолга ыҥыран аҕалан, ас киэнин арааһын тэлгэтэн кээстилэр. Дьоһуннаах ыһыахха долгуйа үөрбүтүм, махтал тыл бастыҥын аныахпын баҕартым. Үйэ-саас тухары аатыраар-суолураар, талааннаах ыччаты киэҥ суолга киллэрэр. 2002 сыл Бэс күөлүн хатыҥа Бэс күөлүн хатыҥа лаглайан кэрэтэ, ама ким хараҕа хатаммат буолуоҕай, айылҕа маанылаан анаабыт бэлэҕин туох диэммин туойуомуй, кимиэхэ холуомуй Мааны кыыс барахсан мичээрэ диирим дуу, кэрэчээн музыка дорҕооно буолуо дуу.